facility kelongle abang Rajiv Sisno go back! Go back, go back! Surjya Rongphar go back! Go back, go back! Surjya Rongphar go back! Go back, go back! Golaghat Hospital 30 bedded ambulance kave lapen doctor hai kadure. Go back, go back! Ronghang go back! Go back, go back! Himanta Sharma go back! Go back, go back! Raju Tisso go back! Go back, go back! Bijay Sharma go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! USUKA long live! Long live, long live! USUKA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Raju Tisso go back! Go back, go back! Raju Tisso go back! Go back, go back! Golaghat 30 bedded hospital si kechelangle, avarsai kelongle, lapen kelangle abang Raju Tisso go back! Go back, go back! Go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! USUKA long live! Long live, long live! USUKA long live! Long live, long live! Raju Tisso go back! Go back, go back! Raju Tisso go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! BJP down, down! Down, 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 down! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang down, down! Down, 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 down! USUKA long live! USUKA long live! USUKA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live! আজি ধেন্টাঘাটৰ মাছ বজাৰত যোনটো এঘণ্টীয়া ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী আজি হাতত লোৱা হৈছে, এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰৰ মিছলীয়া চৰকাৰখন যোনটো দিছপুৰত বা দিল্লীত চৰকাৰ গঠন কৰি থকা এই মিছলীয়া চৰকাৰখনৰ বিৰুদ্ধে কাৰ্বি আংলঙত যোনটো মাহিৰাই চকুৰে চোৱা আমি লক্ষ্য পোৱা প্ৰতিবাদত আজি আমি গণতান্ত্ৰিক এঘণ্টীয়া ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী হাতত ল'বলৈ বাধ্য হৈছোঁ। কাৰণ আজি আমি পাঁচটা বা ছটা মূল দাবী লৈ, আজি ছটা মূল দাবী লৈ আজি আমি কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। আমি বিভিন্ন সময়ত দিছপুৰৰ পৰা আদি কৰি গুৱাহাটী চচলৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা, কাউন্সিল দেহা কৰা কাৰ্যসূচীৰ পৰা, প্ৰত্যেকটো আঞ্চলিক লেভেলৰ পৰা আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ থকাৰ পিছতো কিন্তু এই চৰকাৰ, এই ফেচিবাদী চৰকাৰ, এই মিছলীয়া চৰকাৰখনে কিন্তু গণতান্ত্ৰিক যোনটো ব্যৱস্থা, সেই ব্যৱস্থাটো আমি লক্ষ্য কৰা পোৱা নাই। কাৰণ আমাৰ মূল দাবীকেইটা কি কি? সাধাৰণ গঞাৰ, সাধাৰণ জেনেৰেল মানুহৰ মূল দাবী। আমি কি বিচাৰিছোঁ? আমি দাবী, আজি এই চৰকাৰখনে কৈ থাকে গুণগত শিক্ষাৰ কথা। গুণগত কথা ক'ত শিক্ষা উন্নয়ন হৈছে? প্ৰত্যেকটো হাইস্কুল পৰা হাই ছেকেণ্ডেৰী লেভেললৈ প্ৰত্যেকটো স্কুলত আপোনালোকে লক্ষ্য কৰিব পাওক, ছজন পৰা সাতজনকৈ ভেকেঞ্চি হৈ আছে প্ৰত্যেকটো স্কুলত। প্ৰাইমাৰী এডুকেশ্যনত আপোনাৰ ছিংগল টিচাৰ হৈ আছে, ক'ত গুণগত শিক্ষা হ'ব? সাধাৰণ দৰিদ্ৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে কেনেকৈ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত গুণগত শিক্ষা পাব? এইটোৰ ওপৰত আমাৰ এই বিজেপি চৰকাৰখনে যিটো গুণগত শিক্ষাৰ কথা কয়, সেইটো আমি ধিক্কাৰ দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু তেওঁলোকক ক'ব বিচাৰোঁ যে যোনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো বৰ্ডাৰ সমস্যা, সেই বৰ্ডাৰ আমাৰ বিভিন্ন সময়ত যোনটো বসবাস কৰি থকা বৰ্ডাৰত থকা খিলঞ্জীয়া ৰাইজসকলক বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন দুষ্কৃতিকাৰীয়ে ঘৰ বাৰী জ্বলাই মাৰধৰ কৰা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ। সেইবিলাক বিভিন্ন সময়ত আমি দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষ, মিনিষ্টাৰৰ পৰা আদি কৰি আমি বিভিন্ন সময়ত এখন মেম'ৰেণ্ডাম প্ৰদান কৰি থকা দিয়াৰ পিছত কোনো ব্যৱস্থা লোৱা নাই। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে 1951ত যোনটো ডিমাৰ্কেশ্যন হৈছিলে, এইটো ছীল ব্যৱস্থা হ'ব লাগে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ যাতে সুৰক্ষিত হ'ব লাগে, সেইটো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু লগত ক'ব বিচাৰোঁ, 2019ত যোনটো আমি ডিফু মেডিকেল কলেজখন যোনটো পাইছিলোঁ, কিন্তু ডিফু মেডিকেল কলেজখন এখন নামত, যেনেধৰণে এখন মেডিকেল কলেজ হ'লে যেনেকৈ আঞ্চলিক থাকে, যোনটো ব্যৱস্থা থাকে, সেই ব্যৱস্থা কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজে পোৱা নাই। আমি তো তাত যদি ইমাৰ্জেঞ্চি যাওঁ, তাত আমাক লগে লগে ৰেফাৰ কৰি দিয়ে নগাঁও, গুৱাহাটী, বিভিন্ন ঠাইত। এখন কিহৰ মেডিকেল কলেজ? সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে মেডিকেল কলেজখন নামত দিলে নহ'ব, এইটো কামতো হ'ব লাগিব, যেনেধৰণৰ ব্যৱস্থা হ'ব লাগে তেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে ডিফু যোনখন চিভিল হস্পিটেল আছিলে, চিভিল হস্পিটেলখন পুনৰ জীৱিত কৰিব লাগে। সেইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, যদি অতি সোনকালে যদি এইবিলাক ডিমাণ্ড যদি নেমানে, আজি আমি লক্ষ্য পাইছোঁ যে ধেন্টাঘাটৰ যোনটো ইয়াত যোনটো 30 বেড যোনটো মেডিকেল আছে, যোনটো চিভিল আছে, তাত কিন্তু যেনেধৰণৰ ডক্টৰসকলে যেনেকা 24 ঘণ্টা যোনটো ছাৰ্ভিচ দিব লাগে, সাধাৰণ ৰাইজক বোলে চব ব্যৱস্থা যেনেকা ছাৰ্ভিচ দিব লাগে তেনেকা ধৰণৰ পৰা তেওঁলোকে ব্যৱস্থা দিয়া নাই। ইয়াত যোনটো মেডিচিন হওক বা যি বস্তু হওক, বিভিন্ন সময়ত যোনবিলাক মেডিচিন আহে, সেই মেডিচিন যেনেকা সাধাৰণ দৰিদ্ৰ গঞা ৰাইজে যোনটো পাব লাগে, সেইটো পোৱাৰ পৰা বঞ্চিত হৈ আছে। কিহৰ কাৰণে? তেওঁলোকে উন্নয়নৰ কথা কয়, এইখিনিতো সাধাৰণ গঞা ৰাইজক ৰাস্তা ঘাট বনিলে এইটো ডেভেলপমেণ্ট নকয়। ডেভেলপমেণ্ট হ'লে প্ৰত্যেকটো মানুহৰ সুবিধা হ'ব লাগিব, তাকে কয় ডেভেলপমেণ্ট। এই চৰকাৰখনে ডেভেলপমেণ্ট। আমি ক'ব বিচাৰোঁ অট'নমাছ কাউন্সিল বা এই দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বা কাৰ্বি আংলং প্ৰভাৱশালী ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, ৰাস্তা ঘাট হ'লে ডেভেলপমেণ্ট নহয়। সাধাৰণ গোৱাই ৰাইজে কি সুবিধা পাইছে সেইটো লক্ষ্য কৰিব লাগিব। আজি ইমান বছৰ হৈ গ'ল অট'নমাছ কাউন্সিল গঠন কৰা, হাজাৰ কোটি কোটি কৰোৰ কৰোৰ টকা আহি আছে, কিন্তু ডেভেলপমেণ্ট সাধাৰণ পাহাৰ ৰাইজত যাওক, কোনো ডেভেলপমেণ্ট নাই। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ অতি সোনকালে এইবিলাক ব্যৱস্থা কৰক, নহ'লে আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আৰু গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিৰে আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিম। আৰু তাত যদি সম্পূৰ্ণ যদি আমাক যদি বিশৃংখল সৃষ্টি কৰিব পাৰে, তেতিয়াহ'লে এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব। এই আপোনালোকৰ যোনটো আজি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰখনক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া হওক, অসমৰ প্ৰভাৱশালী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই হওক, এই মিছলীয়া ৰাজনীতি বন্ধ কৰিব লাগে। আৰু ক'ব বিচাৰোঁ, ধেন্টাঘাটত যিটো মূল সমস্যা, ৰাইজৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ যিটো সমস্যা, ৰাজু টিচু ডাঙৰীয়া তেওঁ ব্যৱস্থা ল'ব লাগে বুলি আমি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা ক'ব বিচাৰোঁ। কাৰণ তেওঁ যোৱাবাৰ 5 বছৰ EM খালে, এবাৰ ডেপুটি স্পীকাৰ হৈ তেওঁ যদি ইয়াৰ ৰাইজৰ যদি তেওঁলোকে স্থায়ী সমাধান কৰিব নোৱাৰে, কিহৰ MAC হৈছে, কিহৰ হৈছে, তেওঁ অতি সোনকালে পদত্যাগ কৰিব লাগে বুলি আমি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা তেওঁক আহ্বান কৰিছোঁ, দাবী জনাইছোঁ, অতি সোনকালে তেওঁ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। Lasi 208 Lower Primary School along ke single teacher mate university lo kethan. Ningduk meme alam. High school pen higher secondary abang labang ke more than 700 teacher post anta, teaching post anta vacancy dolang. Kosonsi quality education kelongpo? Kosonsi quality education kelongpo? Lake ningduk meme alam. Ningduk meme alam. Kaita Karbi Anglong Autonomous Council along kechari kethe ningduk pilo kene abang ke. Quality education vanji. Quality education jongsi van ahok hak vanvekji pulote prapjin pen primary pen higher secondary school angdeng thanbang kaduri do-an tame thanbang hoi pekpon serak nangpo. Lapen prekjam havar along, prekjam havar along Karbi Anglong Autonomous Council pen venture school, venture college lapuson kepangni pon dolo, kangpu pon dolo. Lapen halahai a venture school lapen a venture college along tame thanbang ahoi pekponlo. Sa ningduk meme alam. Ningduk meme alam abang lahenlo je. Hala dak lo thanbom. Halahai thanbang atum tame chiklo bainong longle, mate salary longle abang ke ningkan isi plengkailo. Ningkan isi plengkailo. Thanbang atum lo thanbang atum chiklo bainong mate salary kelongle ajok alangtum abang ke hala school college an pali damsi lo kethan pen sungkrunglo. Sungkrunglo. Sungkrunglo alangtum ke ahem are kechelanai bana sungkrunglo. Oh, lasi kosonsi quality education kedolang. Lasi prapjin pen venture school lapen venture college athanbang atum tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe atum prapjin pen chiklo bainong mate salary pipon serak nangpo pusi pini bangso kachesong aklam pen alangtum aphan choningri padikrim. Lason thaksi 1951 aningkan itum ilitum theklonglo, boundary demarcation dolo. Seta batai batai ilitum kepilo theklonglo abang ke. Lapu Karbi Anglong parpu Nagaland state atum kaiketa ahoi nangpetlok. West Karbi Anglong ahin tame halabangso Meghalaya atum ahoi nangpetlok. Laso ajok abang ke pilo, hala adui ahoi along pini arni tame development ko-an ma kedo, development itum thekdam longle. Development itum thekdam longle. Karbi Anglong Autonomous Council along amat tame Border Development Board dolo. Border Development Board dolo. Lason thaksi Assam government ta Border Area Development Department dolo. Hala Border Development Board lapen Border Area Development Department atum tame pilo, hala ahoi adui ahoi along development mate kopilo hala kachingthur asai klem abang ke sai kedeng hin, nitu hin pen thekdam longledetlo. Lasi prapjin pen 1951 boundary demarcation ateng pen interstate lapen interdistrict border ta juda problem ta permanent solution mani. Lahenlo. Lapen ako pura tung tung abang lahenlo ja Diphu Medical College Hospital alam. Diphu Medical College Hospital tame 2019 aningkan ingpuponlo. Ingpupon aphi abang kata pilo thekdam long abang ke. Doctor kadure. Dawai kadure. Lang kadure. Laso ajok sungkrunglo. Si kechelang nai mata kedam aphan judo rat atum si kechelang nai mata hadak labangso judo avar sai kadure, kadure ajok sungkrung. Lasi prapjin pen, ladak tame, labangso Diphu Medical College and Hospital along ta sonsuri kesung keboi do-an ta prapjin pen hadak ta problem ta, labangso problem ta permanent solution mana. Lapen number 4 abang pilo. Number 4 abang pen thanlo je Diphu Civil Hospital. Diphu Medical College and Hospital ingpude pen aphi abang ke Diphu Civil Hospital abang ke inghap cheklo. 1951 aphi abang ke kopilo labangso Diphu Civil Hospital lo. Si kechelang kangtui nai, si kechelang kangtui nai, si kechelang ahemtun pulo tangte. Ta 2019 aphi kanghap chek ba ajok. Pinana kesung ketura dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek dun tame prapjin pen labangso Diphu Civil Hospital ta puthot pereng ponthu nangpo. Lapen number 5 abang kopilo, number 5 abangke, Denakhar havar along, Denakhar lapen Tibok Terai havar along abangke, si kechelang hem kangtui nai angdeng pulo labangke, Denakhar 30 bedded rural hospital henlo. Seta labangso Denakhar 30 bedded rural hospital along kopilo komat abangke, doctor ave. Doctor kadure thikthik, dawai kadure thikthik, ambulance do, ambulance athang akam vangve. Koirok. Ha garage alongsi koiham. Rat atum abangke kaike ta pubomlo authority atum aphan. Lahai problem solve noi. Lahai problem solve noi pusi kaike ta pubomlo. Kalang na pini ni. Lapen apar tame, ladak jitu sai klembom. Denakhar 30 bedded rural hospital along sai klembom. Hadak prekjam chokomar atum. Mane si kechelang aphan damlo dak te. Pini an do mane kopilo. Kepangkre ave atum do. Lason do. Keso emergency tame labang alangtum pangkre ave asonsi ilitum theklong. Si kelang aphan pangkre ave ason theklong. Kenangsot aphan mane damlo tangte, mane patheta pathe prupa pangkre ave ason theklong. Lasi prapjin pen nelitum pu kangtung abang lailo je, Denakhar 30 bedded rural hospital along jitu a problem do-an tame, Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethik ding ding ta prapjin pen permanent solution pinangpo. Lapen son throk akemang abang lahenlo. Labang lahenlo je, TET Empowerment Committee, Government of Assam pen Sixth Schedule TET padolo. Sixth Schedule TET padolo. Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen BTC along Sixth Schedule TET padolo. Lapen Karbi Anglong arlo tame bang 505 sose lo kethek ariso jang atum abangke halabangso Sixth Schedule TET along asatlang along un-edetlo. Seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethik dun ke ha TET asatlang dun ta abangpi bangphi atum aphan than bang hoipek pon thila. Pupe alanglitum kaike ta puver. Alangtum kepu abang pilo. Alangtum kepu abang lahenlo je, than bang mane apuna chak chokle ma than bang kadure jausi, than bang hoi pilo papleng pon thila. Te hala abang, hala jitu TET qualified candidate atum pi pulo pek pon bedeke. Pi pulo pek pon bedeke. Lasi itum chini abang, lasi kipu kang lahenlo je nelitum kipu kangtung abangke la jitu TET qualified candidate atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethik atum than bang hoipek pon sara aphan nelitum ahin pen choningri pon padikrim. Abang angkon nelitum pura mentum kipu kangtung abang lahenlo je, non labangso BJP sorkar atum. Non labangso BJP sorkar atum. Je alangtum pulo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas pusi. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas pusi. Ta nelitum thekdam longle sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. Diphu pen Dongkamukam chingthur chore Karbi Anglong chingthur pu kali. Ahok ahok si Karbi Anglong chingthur nangji pute rong rup atok anu, rongso longbot along ta chingthur nangji. Ansi Karbi Anglong chingthur pu nangji. Non itum dak theklonglo ke. Dokmoka pen Langlokso tovar. Ningkan ko-an non ta tovar semar me. Hala Manduli pen la Samelangso an itum atovar semarlo. Non puta patangte. Lahenlo ma sabka saath sabka vikas. Lahenlo ma development. Lahenlo ma development. Laso sabka saath sabka vikas jati mati bheti pu lahenlo ma. Lasi nelitum pen kipu kangtung. Lapen jitu Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma. Je alangli pulo Karbi Anglong ke super state lo pu. Jongsi super state lo pulo tangte, pi apotsi pini anta, asitini ta paphihup nangkoklo. Asitini ta kachingthur inpilo, ke ketang rerelo.